Right, Aeron Evans fi o Speedy Sofas yn Pencader. Na beth sy'n mlaen, ni gwerthu soffas a pethau'r ardd. Dechreuon ni mewn mistake oedd y mewn ffordd, 9 blynedd nôl. Dechreuon ni gwerthu soffas a ddi iard tu allan yn wag dyn ni. Erbyn ni, o'n i moyn stwff fwy o seis. So wrthyn ni experiment o tan bach a landon ni lan yn Portugal. A ni'n importo'r stwff mawr awr i gyd o Portugal. Dechreuon ni gyda rhai goch, fan hyn. Ni wedi gwerthu rhai goch i dreigau rygbi Newport. Tîm yn rygbi de, pryno nhw un dyn ni. A rown tu ôl i chi wedyn mae'r ceilog. Ni'n gwerthu lot o rain. Mae'r corgyr Queen dyn ni. A mae'r David dyn ni wedyn ni. Mae bob fath o bobl yn prynu David. Taro eraill dyn ni fan hyn. Un peth yn gwrdd beth taro yma. A ffermwr yn cona am bod e'n ddrud. A fi'n gweithio nhw. Sy'n eisiau vet yn nhw. Sy'n eisiau clai tan o fe. Sy'n eisiau gwell glan yn fe. A bydd ei byw byth. A ceillid y gewyd aeth ydi. So i wedi gweld par o geithiau fel hyn, oedd ei gael dy fi, fydden ni fwy a hanner. I da wyt ti. Ar un peth ar ceffil, ni'n cadw melli geffil adre da fenyw yma, ond is i lawr a 2 geffil, dwi'n soth ddo. A to Peter Bowen sy'n raso ceffilem Pembroke. Roi, fel chi'n gweld, ni'n cadw bob math o botau. Cys bod pob un yn mylico'r un pot, mae'r un peth ar un graig, ni gyd lico'r un graig, ni'n trwbl. Yr elephant oedd y peth mwy od biodd yma. Amser buon ni ar hyn o hwnnw'n gwrdd, gaethon ni ddod o sport ar elephant. O'n i'n meddwl mynd i Cardydd, ond sy'n misau ni fynd i Cardydd. Ni wedi stico yn Pencader, mae pobl o Cardydd yn dod ato ni. Mae pobl dod yma Llundain, Carnarfon, pob man lle chi feddwl am led nesaf i fynd i Synsa, mae eisiau mlaen i Cornwall yn ei delifro. So ni'n mynd dros wlad hyn i gyd mewn ffordd. A mae popeth sy'n eisiau na chi beth i fod, ta beth ych chi moyn, mae gyda ni. A o fan hyn, fel chi'n gweld, mae Iesu Grist yn ni. Yn edrych ar ôl ni yma, tra bod ni'n cael amser caled, mae bwrw glaw a tywydd yn ddiblas. A mae'r un mawr fan draw, yn ffesot y capel de. So amser chi'n mynd o mas o di Sul, llwch chi weddio Iesu Grist drwch o draw rewl. A rhai'n edrych go od ato fe. A mae fe dyn i hunan Elvis. Mae e da ni. Pobl sy'n licio Elvis, Mae pobl na'n addicted i Elvis, a maen nhw'n gweld e, maen nhw'n mor brynu. Ond llai fynd i lot o llefydd i chi le ni wedi gwerthu stwff, mae pobl hala nhw, so nhw'n becso faint maen nhw hala nhw'r ardd. Hala nhw 5,000, hala nhw 10,000, hala nhw 20,000. So fe'n ei gwaniaeth. Ni'n prynu stwff mewn o bob man yn y byd mewn ffordd. China, Philippines, Portugal fwyaf, sy'n dal India peth stwff yma. Cwr soffas ni'n gwerthu. Sy'n os nag os lot o arian i gael chi bod soffa ar y fi siwto chi. Os ydych chi moyn soffa posh i fynd i'r tŷ posh, bod soffa ar y fi siwto chi. Os yw ffarmwr y moyn soffa, hwnnw y pen tos fwyaf, cael arian mas o fe. A mae'n wastad y moyn soffa lledir, a wraig yr rhaid cael ei lledir, sef bod e'n cyfro'r soffa a cachu da. Ond ni'n trio gwerthu lot o waniaeth soffas wedyn, neu beth sydd gyda pobl arall. Fel y patchwork, Chesterfield a pethau fel la. Dwi'n mynd gweithio chi rhywbeth mwy o cyffyrddi Easter, no? Os y tîm mawr ydych chi'n mynd edrych yn neis yn yr hôl neu rhywbeth fel la. Creu bod rhaid chi werthu digon o wahanol pethau, achos ni mas yn blad fan hyn, sy'n population mawr gyda chi, so mae'n gweithio'n well bod chi'n gwerthu bach o bopeth, mae rhywbeth fi siwto pob un wedyn. Sy'n dal beth sy'n man, ni'n newid o trwy'r amser. Rhywbeth i chi wylo, dewch chi lawr i Speedy Sofas yn Pencader, a snadi yma, be ar y ffordd yma.